Putuih wak kini putuih, wak cari bana yang labiah daripado Bang. Baa lai, Dek. Ayah Adek ndak setuju jo Bang doh. Ayah Adek tu gilo. Banyak padusi dek satu-satu lo. Mamak-mamak Dek, iyo lo, setuju jo Bang doh. A kurang Bang lai. Karajo lai. Ndak setuju ka Bang doh. Bang batua muncuang Bang yo. Bang kato-katai kaluargo Adek. Baa lai, ayah Adek tu ndak setuju doh. Yo kok ndak setuju mah Bang ah. Dia ajo lah ndak setuju eh. Kok putuih wak putuih bana wak lai. Indak model iko caro Bang doh. Gaek awak mah Bang, galek gaek Adek ko mah. Ha, mangetek ah dari kanduangan ko ha, sampai sagadang ko ha. Abang baru kenal samo Ila baru 2 bulan 6 hari nah barunyo. Lah model itu Bang mangecek an. Jadi baa, putuih kito lai. Aja gaek Adek tu. Masa ndak setuju samo awak ai doh. Lah sagagah ko ah. Karajo lai ado. Abang suruah lo Adiak mangaja nan gaek Diak. Abang tu nan patuik diaja ko. Ado lo mangato-ngatai urang gaeknyo, bubuang awak baduo, kok lai apo nio Bang jo Adiak mah. Apo awak baduo bausaho, indak urang gaek awak dikecek-kecek an doh. Ndak model iko doh, putuih, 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 putuih bana lah. Ah, bisa Diak mandapek labiah daripado Abang ko nyo ko. Yang ma nyo pejabat ah yang kito dapek dek Adiak ko. Ai, kecek abang-abang se manusia di ateh dunia ko. Banyak lai mah. Serius? Awak lah nak Bang tantang yo. Salamo ko awak bacewek mah. Ha, dari ma modal Bang? Dari sia? Dari Adek kan? Yo kan? Ha, baju ko sia Adek bali? Sia yang mambali ko? Ha, buka kini. Enggan. Ini ko. Iyolah. Kacamato ko, sia punyo ko? Ha, bawa ni. Ah, tadi Adek bagi piti bara? Eh, jaleh modal dari awak sadolah, eh, pandai-pandai lo mangecek awak, mangecek urang gaek awak lo nyo. Buka lah. Apo kami malu-malu, Bang? Abang yo bahayo lo, Bang, yo. Padahal mah goyang. Tantu dah, Dek, yo. Jaleh modal ka awak sadolah nyo. Sandal ko sia? Sia mambali atang ko? Dek mambali ka dalam, ah. Bawa siko sadolah, eh. Kalau awak ndak tantu apo-apo tu, sama magiak-magiak urang gaek, Dek. Sarawa ko? Sarawa Abang lah, malu Bang. Ado lai di bawah lah, dalam ah. Entahlah, sarawa tu. Ndak gai nah. Helm ko sia punyo ko? Adek punyo sado eh. Honda ko gai? Yo, adek punyo. Ah, tahu kan? Tahu dek Bang kan? Punyo adek ado lai ko. Mako Honda ko? Eh, alah, awak lo ka diago-ago eh. Ah, jaleh sado lahia awak, sado lahia ko ha. Pandai lo magiak-magiak eh. Ah, sandal duan ko. Ko pai lai. Putuih wak, putuih, putuih wak. Cari labiah apo wak. Wak tagakan Pajero depan rumah Bang beko. Pandai cak lah eh dah. Awak sado lah eh. Pokok awak sado lah eh. Piti awak sado lah eh. Ha, kecek di ma lo ka cari model inyo. Ha, yang bakarajo model inyo, yang sagagah inyo. Wak cari beko labiah daripado inyo. Eh, alah, urang gaek wak lagi kato-katai eh. Jadi urang gaek wak panek mamberangan awak. Ha, awak lo diagak-agak eh. Jaleh eh, mokondo. Ha, awak lo diapoan eh. Putuih wak kini putuih. Wak cari bana yang labiah daripado Bang beko deh. Caliak beko deh. Ndak sampai ati wak deh, ndak sampai ati wak. Deh, taruh iyo bana ya. A few moments later. Eh, lah bakabuik Honda ko nyo, ko lah lamo dipakai ya. Banyak Honda lah. Eh, abang mah. Singgah lu, Bang. Kama Bang ko? Karena kalau dulu mah, biarlah singgah entah lu. Ko iko lah, Bang, ah. Awak ciek, Honda duo, baa caro ka mambaok eh dek Bang ko, ha? Murah kah? Duo Honda, Bang. Ah, itulah ka dikecekan ka Bang tu. Ado tu, ado jodoh eh, ado lawan eh ko. Oh, dicari dulu muanyo. Lamo main-main ado je dah, betul main ado je, betul banda dah. Ko yang ka dijua iko, Bang, ah, iko dah. Iko Honda baru ko. Ko kancang aku eh ko mah. Eh, iko Honda baru, dek Honda baru yo dah kan. Honda lamo ko nyo ko nah. Ko serius mah, Bang, ah, paralu capek pitih, Bang, ah. Ndak ado pitih lai doh. Beko tanang tu, untuak apang itu-ituangan beko mudahnyo tu. Bang cari je lah urang jodoh e ko ha, Bang baok ka Ila ko. Wai! Ah, ya, ya, sikin lagi bajalan kaki, gua bajalan kaki. Ya Allah. Aduh. Eh, ma ke ma ko? Aduh, lo mani ko mah. Jalan kaki, cak mani awak paniang kapalo gini ko mah. Aduh lah, kena ke paniang andai. Iya, ko dia paniang ke tu. Ado piti bali Honda. Paniang lah. Ah, itu dia mani. Hah? Piti lihat do. Ayo, ya. Eh, kepeng ado tu dibali Honda tu nya. Eh, Honda banyak tu ah. Bersih-bersih ah. Murah hargonyo. Oh, bujang ko pakai Honda gagah, cek, muanyo. Ko ndak jual ko dibawa-bawa urang. Ayo, ayo, bajalan kaki, tulak aja urang ko. Iyo bana tu, Mane. Ni bersih ah. Lai, bal ka indak pulo. Serius ko, Mani pangicuah mah. Ah. Manga lo Kemal ka dikicuah pulo. Kemal yo, rokok sabatang sorang kito mah. Ai, yalah, Kemal lo ka dikicuah, gai. Itu ndak sayang awak ka adiak-adiak awak tu. Awak ko, kalau manih Kemal ah. Nampak adiak-adiak bajalan kaki tu, ayo boti macam dia. Oh, bujang gagah, bajalan kaki. Ah, dikecekan ka urang. Abang jalan kaki aja. Aku ndak bisa jalan kaki. Ah, paniang pulo deh. Bilo awak ka makan juadah? Itu mako, eh. Ya, pokoknyo yakin lah Kemal. Ko ado, ko nampak ni, ko manekean ko. Ya, bana ni, ya. Ya. Tapi ni bersih kan? Tiado kan? Ado, aman tu. Aman-aman je, ya, ya, ya. Beko ado untuak ni mah, tanang je lah. Sana tu. Jalan kaki se, Wak. Mantap. Ayo, iko bana ka dicari ko mah. Eh, ya, ya, ya. Wah, iko bana ka dicari ko. Lah. Aman tu, ne. Di beko yo mani sampai. Kalau basobok beko, Kemal beko manyajak situ deh. Eh, aman tu. Caliak bago je urang tu. Awak nak ka main-main je tu. Kalau masalah harago tu, Kemal kan tantu jo Honda ko ni mah. Oh, lah, ilah, ne. Lah. Eh, aman tu, ne. Kama tu janda tadi ko? Ka sinan ah, ka mudiak tu ah. Ado kok? Kok? Alah, aman tu. Hah? Ado? Ado dong ni ah. Ah, cari dulu ni. Kito bali. Eh, ni Honda tu lo. Aman tu. Ya, sambuah kok tang pakai. Lah, oi, oi. Ah, sudah, Mak. Oh, sudah, Wak. Alah, dio lah tibo lo, ah. Kepeng lo judul ko mah. Aduh. Ai, kalau piti kalua. Eh. Ah, apo, Pak? Ah, carito ko, utang tu banyak. Cito-cito jo lai ko, alah bagasuak kapalo kini ko, ah. Tak tahu ameh maha ge doh. Utang jo dia mintak tu. Ah, kan itulah ni, awak itulah nak paniang ka ma. Ko ka ma mintak bali ameh lo ka ma. Kepeng nakan kan 900 kurang 1000 nyo mah. Angal ndak ka dapek ge ameh saparampek ni tu doh. Sagram ge dapek tu doh. Sagram kini lah sajuta mah. Tanang aja lah kan. Awak lah paniang kini mah. Mani paniang mano kini ko ah. Ah, karajo lai ado, tapi antah iyo antah indak je ko ah. Tadi basobok Kemal tadi. Eh, suruah carian lah kendaraan je. Kendaraan ko apo? Oto, Honda, becak. Nah, weh, suruah balian carian Honda, nak gancak stek, ya kan? Ado tadanga urang jua Honda tu? Kalau dari kito ado tadanga sih indak, tapi urang manyuruah mancarian tu. Mancarian apo? Mancarian lawan, eh. Lawan nama? Ah, itu masalah lawan, eh. Eh, susah, sen. Gimana boleh? Barang ko punyo Honda duo. Ah, nan ciek ka dilapeh. Ah, mukasuik itu Honda tadi itu mancarian lawan, eh. Lawan, eh, kok ka dijua, eh? Ah, itu masalah. Pitih masuak pambayia utang tu. Ah, tanah tu. Di mana tu? Serius, Pak. Tapi bunyi kaba tadi nyo nan ndak malapeh tadi kuah. Tapi 7 nol lah. 7 nol lah. Ya. Cocok. Ah, kerangkeh. Jadi? Ah, nah. Ah, eh, tunggu dulu. Anu, oh, awak jo, samo si Kemal kan dakek bana lo, acok dulu tu. Jadi, tadi ado buat, ya. Ciek nol eh, 7. 7. Ya. Tu 10. Ya. Juta tiap ya. Ya. Ko anu je, bah. Kito agiah si Kemal ko arago 10 satangah. Ya. Kito kecekan ka ila, ka paja nan manjua ko. Ya. Ah, 9. 9 talok urang, ya. Ni muah kiro itu. Ya, naiak-naiak lah, beko, naiak-naiak, beko. Tambahlah, tambahlah. Ah, tambah situ, eh. Ah, eh, untuak tu. Kan 9 tu. Ya. Bagi kiro. Nah, ada. Tapi arago, oh, nah, kan ko kecekan ka nan punyo tu. 9 taloknyo. Jan lah manih lo. Ade, itu aman tu. Oke tu. Lah, beko mani. Eh, anu, fee tu kok mintak lo tu. Ade, itu pasti. Ayo, rugi awaknyo. Oh. Kemal sudah dicubi, ya. Boleh pok aja. Agak kan. Ah, dah. Hah? Masuak dah. Masuak mah. Halo, assalamualaikum. Kemal. Iyo, carito patang mah. Ado Honda ko ah. Barasiah. Harago 10,5. Oh iyo, ndak ado, sia jua lo ka dijapuik. Oi, Ila. Jadi ka bajua barang tu? Ko lawannyo lah sabuah ah. Ko iyo bang tamuan samo inyo. Ah, ini, ini, ini. Ah. Serius, Bos? Serius mah, ko mah. Asa masalah saya balas saya, Bos. Salah balo mah. Serius, Bos? Iyo, iyo, ko. Iyo, iko ndak mah. Wah, iyo, masalah ko mah, ko. Di ma lo masalah, eh? Eh, ai. Iyo, iyo, tahu di manih ko doh, ko. Aduh. Ah, kacampur mah, kacampur mah. Iyo, ko ndak, Mal. Eh, manih. Ah, aduh. Aduh, dah. Manga? Aduh. Masih ndak, ko? Iyo, ndak, iyo, masih, ya. Hah? Ndak, betul, ya. Hah? Iko urang, Bang. Iko urang, eh. Alah. Aja tu, Bang. Ish. Eh, inyo nan bakandak tu. Ka jadi bali Honda ndak? Alah payah mancarian mah. Ai. Caliak lah. Iyo, aduh. Bang. Hah? Serius iko urang eh, Bang? Iyo, iko urang eh, nan ka bali Honda ko. Ndak ado yang lain doh. Jan nan lain, lai ka bajua Honda ko pindah. Iyo ka dibajua, tapi ndak inyo urang e doh. Inyo nan inyo mancari Honda nyo. Nan lain ado dah. Ah, caliak lai. Sang caliak lai. Ko baa kalian duo ko? Nah, tantu bani doh. Mangalo inyo babaok-baok lagi. Eh, ado apo lo inyo jua sampai yang lain doh. Tapi ka jua Honda ko mah. Iyo ka jua, tapi ndak lo inyo doh, antah apo lo inyo tu. Kini masalah apo ko, Mimi, ha? Masalah itu inyo, ha. Inyo masalah, inyo masalah. Eh, pitih ado. Ha, iyo pitih, pitih ado. Kini se pitihnyo. Dulu ado pitih ado. Lah, iyo ang kini. Bali-bali Honda den. Ha, ago-ago Honda den. Ha, barang tu pitih ang tu. Lah talok ang mambali Honda den. Ha, dulu ndak talok ampek den doh. Ha, kini ko talok ago-ago Honda den ko doh. Eh, barang tu pitih ang tu tu. Ah, karajo ang kini. Lai setuju abang. Ah, setuju dek abang tu. Setuju, setuju, sampai bilo-bilo lah setuju dek abang. Mode ko perangai abang dah. Kayo nah abang nak setuju dek abang lah. Lai sehat amak. Sehat amak, sehat amak. Yo tanyo lagi, cek abang gilo, eh, awak ko. Dia amak ni ko. Ko Honda jadi bajua ndak ko? Bajua aja dah. Ah, amak awak kecek sehat-sehat, kecek amak awak lah gilo lah. Tanyo amak awak sehat, amak awak sehat, yo lai. Eh, alah. Eh, bajua Honda ko pacaran jadi. Tadi ndak ado doh. Ndak ado doh, ndak ado doh. Ado jua-jua, ado manga jua. Banyak pitih, bara pitih awak diago-ago pitih awak, eh. Kecek ni amak awak sehat. Apak awak ge tu tanyo ni. Patang dulu dikecek ni amak awak gilo. Tarik alo, eh. Ah. Wah, jago Kemal. Jadi bali Honda ko? Lai. Tu, ah, masalah ko? Baa ko takah ko jadi ko? Eh, tantu ko masalah lalu ko. Ah, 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 ah. Ah. Kecek ni amak awak, tanyo sehat, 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 sehat. Kecek lah masuk rumah sakit kan, dek amak awak kini ko. Tanyo sehat, dia mau gulai. Urang masa lalu, eh, kini pangan. Ah, den lo di apa ni? Ah, tu manga abang sini lai? Manga abang kamari? Masih ni abang ni bali Honda ko. Mano bali Honda, bali Honda doh? Tapi masih sayang Ila mah, Bang. Hah? Oke, cek Bang. Oke, cek Bang, sabanta ko. Ndak danga doh, ah. Ah, talingo ko, ko agak apo, stek ko, lah dipakai lamo. Oke, cek Bang. Sayang adek mu, Bang, lah. Ah, sayang, sayang lo kecek Bang le, alah, sekian lamo, sekian lamo, eh, Bang, mah, apo le, sakik di dado ko, Bang, ah. Indak mungkin ka ilang, ndak ka sambuah-sambuah ge dek karano mula muncuang Bang tu, entah dek Bang nak. Goresan dalam ko, manusuak dalam dado ko, ha, tambuih ka lakang siko ko, ha. Ha, mode ma ko, gara-gara abang ko, ha, gara sakik ati ko, ko ndak ka balaki-laki lah sampai kini doh. Tantu dek Bang nak, kama ati Bang salamo. Alah, kalau tekor proyek mah. Yo tu baca ko lai. Awak pun ndak nyangko lai ko. Baca ko, baca ko. Utang tetap nak ka bayia kini ko doh. Oh, ndak bisa. Baa lo caro jua ka dibayia mah iko proyek mah. Iko minyak 2 liter tadi labiah lo ko, mauruih Kemal ko. Oh, lai kanai pegang tu, tu mah, tu mah, tu mah. Eh.